Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mancing lagi bro bersama angler dari mana? Oke, mau cari ikan apa nih? Kerapu. Yang penting agak lumayan lah. Ini yang belakang ketua, tengoklah kemari. Kerapu. Oke, mudahan banyak dapat. Sip. Macet deh. Benang aja gulung benangnya. Oh, besar tuh bang. Iya. Hah? Kerapu tuh. Kerapu. Wah. Mantap. Besar entah bang. Kerapu tuh. Besar tuh. Oh maaf. Betul kerapu. Ya kan? Mantap. Oke. Buka lah ininya bang. Biar nampak. Topengnya buka lah. Nah. Oke. Sip. Mantap. Kena. Benar. Oh, lumayan kecil. Strike anggapan. Mana besar? Besar kasih tanggok ke belakang. Dari sini Boyan. Dari sini. Udah aman. Wah, oke, mana? Wah, mantap lah tuh bang. Oke, sip. Ini besar juga nih. Nelur nih kayaknya. Nelur nih kayaknya. Udah bapak gitu aja pak. Bapak tukang naruhkan ikan ke depan aja. Astagfirullah. Dibilang kenek bukan.
Kena orang itu. Strike yang depan. Oh, main tuh, bocor tuh. Besar. Hah? Tanggok di depan tuh. Tanggok di depan. Tanggok di depan. Wah. Mana? Cut. Oke, mantap. Kami mancing bertiga, 4 sama tukang bawa. Cuma yang mancing nampaknya 3 nih. Yang satu main HP aja. Nah, Dah, ini deh. Tanpa suara. Tanpa suara. Tanpa bersuara. Saya kalau jalan-jalan gitu itu nanti goyang-goyang gampang. Ada nyamuk pula ini. Nyamuk. nah. Diam-diam aja. Mana lagi?
di atasnya. Kalau duduk di atas nih goyang kali. Ini ada buaya nih, Bang. Ada. Nggak ada. Nggak ada ya. Nggak pernah ketemu lah ya. Nggak. Kali dicari orang yang tangkap dua kan. Daripada nyari ikat bang, nyari buaya. Nah, Gimana harganya? Pak. Nah, Diam-diam kayak ini banyak tuh udah dapat. Satu, dua, macam ngitungin ya. Apa yang tadi? Enak nih. Enak kan? Hitam tadi. Oh ini. Trek lagi. ah. Suruh mancing tak mau. Biar lawak yang mancing. Mana? Angkat. Mana? Wah. Mana? Turun, wah. Kerapu apa kena? Mana? Lantar kerapu. Oh iya iya. Kecil kan? Iya. Santet nih. Kesantet. Nyantet ya? Oke. Lama juga ya ini paling. Ih, Itu dia kerapu. kenapa gua lama?